Dongmukak ahithi along Howraghat LA APHLC asong ahin pen pherangke amei kephapon. Vophong asar rong isi kachingrum amei kepaman. Khatkhati along ahir ingtangrak pen gari kachikoi. Amar Jivan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Lapen anparta nangli nahok damde hem totlun pen nangli hem an nangkepathon kok mate home delivery avarsai setame do ikji. Lasi humri iknon Amar Jivan. Rani Rongpipi pu dak Lahorijan. Aphrang akeso amat ajakong ave thang ave ma la Amar Jivan adavai cholo. Amat ajakong ta dolo. Anke ekron ta the-olo. Do ta dumi muchotlo. Amen ke Ket Inglengpi. So Amar Jivan adavai kecho pen non asak u dumi le. Kechi ako ke, chungkreng u keng sudam pen imen asap u dam unlo. Ekron thom anlo non pen asap u dam unlo. Ma non ako chuthubomlo. Ekron phli aphan ako non chubomlo. Klardak pen kachiniji aphan 7555265576 along humri iknon. Kardom, pini adap birta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi, non arju iktha birta angton pen. Kedamtang Thangthang niphai phli arni APHLC Howraghat LA ahin pen chepatirpi ponsi non malom Protection of Children from Sexual Offences mate thihek pen POCSO Act 2022 aron pen awareness pipepin pen menmen kenep kangnang pen hem kangsam kebeng ponlap aputhak chekroidun thekthe pusi APHLC asong pen chepaklang pon. Non tangte APHLC asong pen pherangke amei kangni pon alamthe angton pen arju pon sinang. Ilitum APHLC hoi pen kipudun kangtung abang ke lalo. Jitu la Assam gov atum non la POCSO mate arta kekom pen ke kachepangri kepangdon laso abang, khang nangji pu laso aron kaselam abang ke nelitum APHLC pen tame welcome lo. Sitame nelitum kipudun kangtung abang ke, jongsi laso Act 2012 pen papass det pen aphi kopi pusi government atum kangsamrilo pu ke non hetjong General Secretary akehai tame, ningje pon-etlo. Jongsi alanglitum papass det pen aphi arong, arong, arong awareness do pu asonte pini lapu-an aphai arta kechumhek, atum mane chepangri chepangdon avedet. Je problem. Lapen halatum tame, kacherok tok dosi, kaphere pen mane che-en chedo avedetji. Pen non akesung phuphedetji apotlo. Sitame non abang ke government atum a-act abang dengdetlo sitame atok ano arat aphan pachinine pinsi tongsekot suddenly mane patumi tumi dik ningjelo, Himanta Biswa Sarma akhai Chief Minister Assam, Chief Minister ningjelo, keningje pen nithom aphi abang ke panep phitlo. Pulo tangte non, patumi hetjong mate non kepho la, laso family atum non kesung abang ke ilitum monit penak apot, ilitum, chingjinso ne. Athe non komane atum ke, chiklo jonni jonthom, oso kachopathe atum ta do, non apingnan aphan jail thapi thotlo. Komane atum ke asomar banghini, bangthom dolo, school chetoibom atum ta dolo, lason atum, aphan ta non thapi thotlo. Tangte pini alanglitum abang government atum pulo lake kachethap an ahem asor atum aphan ke Orunodoi apoisa 12,000 lapen sang akejoi piponpo pu. Lasi hala apingnan chethap thot pen aphi ke Orunodoi apoisa 12,000 sang lin phokep kali, lakh isi le pi pusitame ba suri, alakh alakh le pi pusitame bang tame apingnan apok-et, adung chedodun longledet ke aning samun-elo lake. Ji, lapen lasi nelitum ipudunji abang ke kedamtang jitu kache-en kachedotang atum aphan ke pajoksi pini pen la 2023 mate non pen abangsi alanglitum awareness dosi laso pensi alanglitum, klem nangji apotlo. Oh, lahai atum aphan non jail kebeng pen ke latum ke amorjat amatsi latum ke avelo non abang ke. Mesen sen pi latum aphan ke aning poi lak ason non abang ke. Latum ke society along pulote chepaklang hai pokkan latum aphan. Lasi government atum ajat asai le sengji klemji pusitame, especially Assam government lo, Assam state lo, Assam government atum ajat le klemji pusitame, first and foremost ke latum awareness program abang deng paphrang nangji. Non abang awareness program ave. Awareness program kave apotsi non abang lahai kenep thap kenep pulo mati. Article 15(3), Indian Constitution Article 15(3) along ta ketok do haladak. Nothing in this article shall prevent the state from making any special provision for children and women pu hadak ketok do. Article 15(3) ateng pachekupsi la POCSO Act keselamlo. Haladak Article 15(3) ateng pulotangte lake arlosomar atum aphan, osomar atum aphan, di la harassment, abusement, sexual abusement, pornography pen kapejokji aphansi laso aron selam un pusi haladak ke ketok haladak ke Article 15(3) along abangke. Laso aron kaselam un along state government atum akam abangke lahelo awareness program abang pi pame nangji. Non abangke awareness program pipe pin pensi hala POCSO Act laso aron pen atum keklem abangke non nangparlin thaklo lake. Chief Minister Himanta Biswa Sarma Assam angkang along aning hang aling keklem, aning hang aling keningje pen rat aphan kachenek kacheholo ke rat atum aning ingsam un-e lapen dak Assam along ke alang inut Chief Minister ajakong longlok amat alang aning ke hang aling keklem ta chokpo puke rat atum chedon un thekthe. Lahenlo nelitum APHLC pen kipudunji abangke POCSO along nelitum thang against klemdunde, labang mesenlo nelitum ta welcome lo, labangke nelitum ta cherapdunji. Sitame non ason keklem awareness avepin rat aphan pachinine pin pen kenep kangnang tablet ke lake rat aphansi aduk kanghoi. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati havar Vophong asar arong along ningkan esek pen arnisi kadokave rong isi kadokave chingrumpet pen ning kacheparong pen kachingrum mesen ajaimek amei padopon. Koilamati havar Vophong asar arong hako ahut pen rong kachokim cheng aningkan ke kedamtang 1990 aningkansi labangso arong chokimponlo. Janghanri Langparpan ahavar pensi dak Koilamati ahavar vanglo. Halaso ahut rong kachokim cheng ahut rong asar amen ke Karlitang Sarkangsam Teron henlo. Pining an non amat Vophong asar gaonbura mate rong kecharibom ke Raj Teron pensi rong chariponbomlo. Alangli rong rup kechari kelang kepachingbar thek pen pini arni adon aphai pen chenglok ason ason kethek kirai ahin pen chenglok paphrangdunbomtanglo. Halaso ahut ladak malom ingnam thepikpiklang. Ingnam api atum mate tikibong krui ingnar ta juiphunlang. Bonta aphi adon aphai nangbatbom ongbomsi arong nangthebomlo. Pini an ke Vophong asar arong adon aphai pangrumpet pen 125 adon aphai letanglo. Lapen kadokave pinso arloso pangrumpet pen bang 690 an aphai letanglo. Non kadokave don rap mekar lapen rong isi kachingrum amei doponlonglo. Kedamtang Thangthang niphai phli arni labangso amei along Paturam Timung arong asar gaonbura Rasing Singnar, Dhoniram Ingti arong asar gaonbura Sardeng Ingti lapen Koilamati area sarkari gaonbura Lawrence Teron atum chetongdun. Labangso amei along ove kimi atum lo kepacharli kepaphrangdun thekji aphan pen chenglok rong rup kemeponji alam jasemet chingki chethanpon. Labangso arong ningkan 100 kechok a-jubilee moning kevangji ningkan 2024 aningkan alir alon pen talonponji pusi Vophong asar arong asar gaonbura Raj Teron ahin pen thanpon. Bangso amei ongdung pen kachingrum atum pen ning kachingrum amei kepadopon ahut kachetong atum pen chora nesan chorap sarsi mesen pen mei pijutpon. Chethan chimum pon. Lasi pini abang ke nelitum kedamtang aningkan pen ongmuchot armu nelitum chetongponlo. Lapen adon aphai sitame chetongponlo. Lasi nelitum pini labangso ajaimek along la pining 2023 aningkan keklem kedamponji asai angdeng hinghui alam nelitum chethan chimum pon lapen ke rong rup arlo riso ejang atum kacharli anatthu ansose kepaphrang thekji aphan lapen ke nelitum arong rup arlo non malom la Facebook along, news along, pehui chethang kluk arta kejum atum piso ke-en kechokche aphuthak hui sorkar pen kang kinep kangnang alam the hui sitame nelitum than chepere pon lapen ke awareness ason nelitum pini campaign chepado ponlo. Karam Timung arong asar sar Rasing Singnar aphan sitame nelitum chepha ponlo. Lapen ke nelitum pini ongdung muluk mate adon mekar sarmar atum pen nelitum chetongsi ning arong pen pini khajana khodai mate ningkan sek amei abang ke nelitum mesen pen nelitum pichun ponlo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Bamboo Industry. Bangso Atur Bamboo Industry along nanglitum long-ikji lake sofa set, table, bed, beleng, hoton, haikrung, flower stand, cup, tray pen danglok kaprek kaprek ason long-ikji. Adim lake Chingri Bey arong, Dongkamukam, West Karbi Anglong. Klardak kachiniji aphan humri-iknon 9957767037, 9957775291 along. Humri-iktha Atur Bamboo Industry along. Khatkhati Police Station angkang Bhomta ajo apor National Highway 39 achavar along ahir ingtangrak pen gari hijan kachetong ajok inut ahir ingtangrak pen areng ahu keso abirta longdun. Birta kelongdun ateng ke, kedamtang Thangthang niphai kethom ajo porphai nerkep ra achitim apor malom, Khatkhati Balaji parking adung ihum aphrang pen kepasangkok cement karthang atruck NL08A0904 aphan ihum Chota Hati atruck Dimapur anat pen kedambom ahut menmen ketheklongledet ajok ahir ingtangrak pen tongdapderlo. Laso ajok Chota Hati atruck abang truck angno abangke ingje thanglo. Laso ajok kativar abang gari arlo chingthang het theklongsi rat lapen raikom saikhi atum akerap pen gari arlo pen ensi Bokajan CHC along keso paklangponlo. Birta ketokbom apor ahut anke kithi kejang abirta longponpelang. Non halapu rat atum pen DTO, MVI lapen raikom saikhi atum aphan akoi kevanpon ke tovar akung along kepasangkok titi atruck aphan kepatong pen penang an apran damnanglo. Lasi laso abang RDPC tovar akung truck amukha pasang longledetji aphan sodak pen pachinipon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chokihola Chun Teron arong amekar Edwinson Teron arta 25, achor sangpi Aikut Chohai, ningkan 18 arta kejum pen achor kachiri ajok Edwinson Teron aphan hem kangsam kevengpon. Nilip ahavar along ta arta kejum arloso pen kachepachor atum aphan nep ingnang pangchengponbom tanglo. Assam Chief Minister mate sorkar kechari abang Doctor Himanta Biswa Sarma kaningje ateng arta kangduk pen penan sopo kedo atum abangke aron kekhang ateng pen patepek pulote hem kangsam bengpon nangpo pu alamrai kedeng ahutsi sai jokjesi Edwinson Teron ta raikom saikhi arideng chingnangcheklo. Kechokchele do puvoiphit seta kachingnangchek Edwinson Teron apo Rilipson Teron pen kachiningripon ke lapu helo. Arta kave pen piso endet pusitame non abangke apiso hai lapen asopo arta chiklo ejon vetlang. Lang abang ave. Lapen latum aphan ingjinso ra prapjin pen phatek pen pajokponsi kai ateng kai amang hemrit kachelang asai lapen apiso hai lapen asomar kachelang alongji aphan hem kangsam pen nanglo daprang nangji pusi chiningripon. Kevang, Borpatha Police Station along pen, lapen kevang, kevang ke, neli sopo aphan abangke, non, medical treatment endamlo, medical treatment endam pen, medical report endam pen, Bokajan court do pusi pu, la Bokajan court along parjappo, Bokajan court along parjapdetlo te, ako dak Borpatha Police Station an chevan thupo, lapen penap ba penapdik along abangke hem kangsam along thon nangpo pusi nangpachini. Lason thakthaksi Edwinson Teron achor Aikut Chohai ta apinan aphan kachingtung lapen oso aphan kachijinsosi amekri meklang pen achor aphan hem kangsam pen pajok serak nangji pusi kethe kiding atum aphan kachiningripon alamthe chepaklangpon. Neli men ke Aikut Chohai pulo, lapen neli chor amen ke Edwinson Teron pulo, alangli hadak jail alongsi do lasi det kejat atum aphan ta chiningrilo. Neli chor aphan prapjin pen pini penap abang ko neli paloji aphansi chiningrilo. Lapen neli sopo ta non chiklo ejon mata alangphan lang bang ave. Lasi prapjin pen nangpaloji aphansi chiningrilo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.